Namaste. Namaste. So today we will have the fifth chapter, third verse. 今日は第5章第3節を学びます。Okay, as usual, we will start with the Shanti Mantra Sahana Bhavatu. いつものようにシャンティマントラサハナーババトゥを唱えましょう。Okay. Om Sahana Bhavatu Sahanau Bhunaktu Sahaviryam Karavavahe Tejasvinavadhitamastu ma vidvishavahe. Om Shanti Shanti Shanti. We will chant from the verse number 1. 5章第1節から唱えます。Arjuna Uvachaアルジュナウワチャ Sanyasam Karmanam Krishna サンニャサムカルマナムクリスナ Punaryogam cha samshasi プナルヨガンチャサンシャシ Yachreya etaye rekam ヤチレヤエタヨレカム Tanme bruhi sunischitam タンメブルヒヌニシチタム Sri Bhagavanuvacha シリバガワヌワチャ Sanyasa karma yogascha サンニャサハカルマヨガスチャ Nishreyasa karabhubhau ニシレヤサカラブボウ Tayostu karma sanyasat タヨストゥカルマサンニャサ Karma yogo vishishyate カルマヨゴビシシャテ Jneyasa nitya sanyasi ネヤサニティアサンニャシ Yo nadveshti na kankshati ヨナドエスティナカンクシャティ Nirdvandvo hi mahabaho ニルドワンドヒマハバホ Sukham bandhat pramuchyate スカンバンダプラムチャテ Jneyasa nitya sanyasi ネヤサニティアサンニャシ Yo nadveshti na kankshati ヨナドエスティナカンクシャティ Nirdandvo hi mahabaho ニルドワンドヒマハバホ Sukham bandhat ス pramuchyate カンバンダトラムチャテ So, in the second verse, Lord started the topic saying, both this sannyasa and karma yoga lead to the moksha. 2節で主はサンニャーサとカルマヨーガの両方がモークシャにつながるといい主題を始めました。 So, try to understand the moksha meaning. モークシャの意味を理解してください。 Okay, moksha in Indian philosophy, it is liberation. インド哲学でモークシャとは、解放のことです。 Okay, moksha word we will study many times in future also. これから先もモークシャの言葉は、何度も学びます。 So, sometimes we will not speak the English meaning, but we will just say moksha. 英語の意味を説明しないでモークシャとだけ言うこともあります。 Okay, so moksha means liberation from the bondage of the samsara. モークシャというのは輪廻転生からの解放、自由になることです。 Okay, samsara means the cycle of birth and death. サムサーラというのは誕生と死の繰り返しです。 Okay, so say moksha, samsara, bandhana. So these words we will study many times in future. モークシャやサムサーラやバンダナという言葉はこれから先にも何度も勉強します。 Okay, bandhana means bondage. バンダナというのは束縛のことです。 Okay, so although both these leads to the liberation, still karma yoga is better. それら両方がモークシャにつながりますが、それでもカルマヨーガの方が優れています。 Okay, this is what Lord said in the second verse. それが主が
第2節で述べたことです。Okay, so you may ask question to the Lord, why did you say like that? そうすると、主になぜあなたはそのように言ったのですかと聞きたくなります。Okay, so only giving up the karma is not sannyasa. カルマを法的すればサンニャーサになるのではありません。Okay, kevala karma sannyasa, the word kevala karma sannyasa means just giving up the action. ケーバラカルマサンニャーサというのはただ行為を法的するという意味です。Okay, doing the karma yoga is better than giving up the action without wisdom. カルマヨーガをすることは、知恵なしで行為を法的することよりも優れています。Okay, so if you have no wisdom, so continue the karma yoga. 知恵がないのならばカルマヨーガを続けます。Okay, if one is already a jnani, then the action drops up automatically. もしすでにジュニアーニーになった場合、行為は自動的に脱落します。So jnani means a person, a wise person, a man of wisdom. ジュニアーニーというのは賢者のことです。Okay, if you are already a wise person, then the action drops up automatically. もしもうすでに自分が賢者となったのであれば、行為というのは自動的に抜け落ちるものです。Okay, you don't have to make an effort to give up the action. 行為をやめようとする努力が不要になります。Okay, if you are still trying to give up the action, that proves you are not a jnani yet. もし行為を放棄しようと自分が、頑張っているならば、それはまだ自分が、賢者ではない、ジュニアーニーではないということです。Okay, that means here in the second verse, Lord is speaking not to the jnani but to the ajnani. 2節目では主が話している相手は、賢者であるジュニアーニーではなくアジュニアーニーに対してです。Okay, jnani means a wise person. ジュニアーニーというのは賢者のことです。 Ajnani means an ignorant person. アジュニアーニーというのは無知な人のことです。Okay, so here Lord is not speaking to the wise person, He is speaking to the ignorant person. ここで主は、賢者のことではなく無知な人のことを話しています。Okay, Ajnani, the ignorant person, to continue the karma yoga instead of quitting the karma. アジュニアーニーは、カルマヨーガを、カルマを放棄しないでカルマヨーガを続けるべきです。Okay, Lord says, Kevala karma sannyasat karma yogo vishishyate. So karma yoga is definitely better than just giving up the action. カルマヨーガは単に行為を放棄するよりも間違いなく優れています。Okay, so even in our day-to-day life, you can see the example. 社会で日常生活の場面で例を見ることができます。Okay, so in the society, the intellectual people should not be busy in physical action. 世間で賢者は行為で忙しくすべきでないです。Okay, so the intellectual people should engage themselves in passing their knowledge to the next generation. 賢者は、自らの知識を次世代に引き継ぐことに忙しくあるべきです。Okay, if you see the professors, the scientists, if they go and do the manual work, so it is their waste of their time. もし先生や科学者が肉体労働をしてしまったら彼らの時間の無駄になってしまいます。Not that the scientist cannot do the labor work in the road construction, he cannot do, that is not the point. 科学者が肉体労働ができない、道路が作れない、そういうことを言いたいのではありません。Okay, if the scientist goes to construct the road, then his knowledge cannot be passed on to the next generation. もし科学者が体を動かして道を作るようなことをしてしまえば、彼の持っている知識が次の人に引き継がれません。So at the same time, you look at this ignorant person. 同じように、では反対に、無知な人のことを見てみてください。Okay, so the ignorant person, the ajnani, should not remain without a job. アジュニアに無知な人は、無職でいるべきでありません。Okay, such jobless, ignorant person is dangerous
to the society if he remains without job. もし無知な人が、仕事なしでいれば社会にとって危険です。Okay. So if they don't do any job, then they will do some antisocial activities. 彼らがもし仕事をしなかったら何か反社会的な行動をとるでしょう。Okay. Their antisocial activities will disturb the family. そして彼らの反社会的行動は家族の妨げとなります。Okay. It will disturb to the society. そしてまた社会を混乱させます。Okay. Even it will disturb to the country. そしてさらに国にも迷惑となるでしょう。Okay. That's the reason the ignorant person has to be engaged in some sorts of activities. したがって無知な人はある種の行為に従事すべきです。Okay. That's why there is a famous proverb. It is called an idle mind is devil's workshop. 有名なことわざもありますが、暇人の頭は悪魔の仕事場なのです。Okay. Of course, in Gita, the action, the karma is not under discussion. もちろんギーターで主題となっているのは、議論となっているのは普通のカルマのことではありません。Okay. So it is the karma yoga is under discussion. カルマヨーガが議論の主題となっています。Okay. So ordinary karma is that through which the doers expect some karma phala. 普通のカルマというのは、それを行ったことで、それを行った行為者が何らかの結果、カルマファラを望むものです。Okay. Karma phala. Karma phala means the results for the action which has been performed. 行った行為の結果のことをカルマファラと言っています。Okay. So I have done this action. So I expect certain kinds of result out of this my karma. この行いをしたので、私のこの行いから私は結果をこれこれこういう結果を期待しますという姿勢です。Okay. But through the karma yoga, so there is no expectation of the result from the karma yoga. しかしカルマヨーガに関しては結果に対する、期待がありません。Okay. Who should do the karma yoga? カルマヨーガを行うべきはどんな人でしょうか。 Okay. So here it is called the mumukshu. The mumukshu is the one who should do the karma yoga. そこで言われているのはムムクシュです。ムムクシュがカルマヨーガを行うべきです。Okay. Mumukshu I studied last time. The one who is looking for the liberation is called mumukshu. 前回勉強しましたが、解放や下脱を望む人、それがムムクシュです。Okay. Moktum ichha mumukshu means the one who is looking for getting to liberation from the samsara is called a mumukshu. 輪廻転生からの解放を望む人のことをムムクシュと言っています。Okay. So the mumukshu doesn't desire any result to enjoy through the senses. ムムクシュは、感覚などの器官を通して楽しむ結果を望みません。Okay. So the mumukshu does the karma yoga without any expectation of the result from his action. ムムクシュはカルマヨーガを行います。そしてそこから望む、結果は何も望まず、そして行為を行います。Okay. So this statement Lord is justifying in the third verse. そして、この、言葉を主はこの第3番目の施設で正当な理由を述べています。Okay. So Lord is justifying. Why did I say that karma yoga is better than the sannyasi? So that I am going to say here. カルマヨーガの方がサンニャーシーより優れているといったわけを私は、正しく説明します。Okay. Karma yoga excels the karma sannyasa. カルマヨーガはカルマサンニャーサよりも優れています。Okay. So why did I say? Now you listen. なぜ私がそう言ったか、その理由を聞いてください。Okay. So this is the short introduction of Bhashyakara as Kasmat iti aha. そして注釈者が短い序文を述べ、カスマート、イティ、アハと言っています。Okay. Just this much is the introduction of Bhashyakara. 注釈者の、序文はこれだけです。Okay. So it is not we are not able to understand what really he wants to say. 彼が本当に何を、言いたいのか、それは分かりません。Okay. That's why the Tikakara Anandagiri he explains this statement. ですから、副注釈者のアーナンダギリがそこで述べています。Okay. As I told you, Tikakara, the Tikakara is Anandagiri
who explains everything what Shankaracharya explains. 副注釈者の意味のティカカーラであるアーナンダーギリはシャンカラーチャーリア先生が言いたかったであろうことを彼の副注釈の中で述べています。Okay, so he explains in his statement as karma hi bandha karanam prasiddham. Karma is the cause for the bondage. This is very famous in this world. そこで彼が述べているのは、カルマが束縛の原因であることは世界で非常によく知られていることです。We have studied many times that karma is the vertical cause for all the bondages. 私たちも何度も勉強していますが、カルマはあらゆる束縛の原因です。Okay, tat karma nishreyasakaram syat iti sankyate. So, how is that karma which is the cause of bondage will release from the bondage? 束縛の原因であるそのカルマがどうやって解放させるというのでしょうか。Okay, one side you say that karma binds you. 一方でカルマは束縛すると言います。Okay, other side you say you do the karma in the name of karma yoga and that will release you from the bondage. そしてもう一方ではカルマをカルマヨーガの名の下で行えばそれは自分を束縛から解放するのだと言います。Okay, this creates a big doubt in the mind of the student. これは生徒の心に大きな疑問を生みます。Okay, this doubt is been clarified in this third verse. この疑問が今勉強する第3節目で明確になります。Okay, so let us look at this verse in the prose order. 詩節を3分順に見てみましょう。Okay. हे महाबाहो स नित्य सन्यासी ज्ञेयः. O Arjuna, he is to be known as the constant sannyasi. アルジュナよ、彼は絶えることのないサンニャーシとして知られます。Okay, nitya sannyasi means real sannyasi. ニッティアサンニャーシというのは真のサンニャーシのことです。Okay, here Lord is addressing Arjuna in the name of Mahabahu. ここで主はアルジュナのことをマハーバーフと呼びかけています。Okay, Mahabahu. So here Baho means it's a vocative case. O Arjuna. So He Mahabaho. マハーバーホというのは、文法で古格と呼ばれますが呼びかけの言葉でアルジュナよと呼んでいるのです。Okay, so now the question may arise here. Who is the one to be known as the real sannyasi? 本物のサンニャーシとなるのは一体どんな人でしょうか。 Okay, so here Lord is saying, Yaha na dveshti na kankshati, the one who neither hates nor desires. 嫌悪せず望みもしない人のことです。 Okay, so the one who is called as a real sannyasi, the only two reasons he is saying that, the one who neither hates nor desires. 本物のサンニャーシはどんな人かということに対して2つのことを述べており、一つは嫌悪せず、そしてもう一方は何も欲しがらない、望まない人です。 Okay, then again he is saying, Nirdvandva he, indeed, the one who is indifferent to the pairs of opposites. そしてまさしくその人は、相対する2つのものに、無関心です。Okay, he means indeed. he というのは、まさしくという意味です。Okay, Nirdvandva, the indifferent to the pairs of opposites. ニルドワンドワというのは、相反する2つの一組のことです。Okay, Dvandva means the pairs of opposites. ドワンドワというのは、相反する2つのものです。Okay, so ni is added here. So without means who is indifferent to the pairs of opposite. にが付け加えておりますので、ここではそれが否定され、相反する2つのものに無関心であることです。So if you say that the person should be like a nitya sannyasi, then what is the benefit that person is going to get from the nitya sannyasi? ではそうであるならば、ニッティアサンニャーシであることで
その人にどんな利益があるのでしょうか。 Okay, for that Lord is saying, Sukham bandhat pramuchyate. He is easily free from the bondages. そこで主が言っているのは、彼は簡単に束縛から解放されるということです。 Okay, this is the prose order of this verse. それが今、施設を3文に直した形です。 Okay, so now look at this. The very first word of this verse is Jneyah. そして施設の一番最初の言葉を見てください。ニェヤハとあります。 Okay, for that Bhashyakara is saying another word, Jnatavyaha. それに対して注釈者は別の言葉で言い換えていますが、ニャータビヤハと言っています。 Okay, Jneyah is same as Jnatavyaha. ニェヤハというのはニャータビヤハと同義語です。 Okay, means to be known. それは知られるという意味です。 Okay, so second word if you say is Saha. そして2番目の単語はサハです。 Okay, what is that Saha? Saha means he. サハというのは彼という意味です。 So he, who is that he? 彼と言っているのは誰でしょうか。 Okay, for that Bhashyakara says it refers to Karma Yogi. 注釈者はそれはカルマヨーギーを指すと言います。 Okay, so he represents the Karma Yogi. その彼とはカルマヨーギーのことです。 Okay, Lord didn't say Karma Yogi, but here Bhashyakara and other commentators saying it is Karma Yogi. He represents Karma Yogi. 主はそれはカルマヨーギーだと説明しませんでしたが、注釈者がそれはカルマヨーギーのことであると説明しました。 Okay, so the next word, the third word, Lord says here, Nitya Sannyasi. 3番目、主が言った3番目の言葉はニッティアサンニャーシです。 Okay, Sannyasi. So we have already studied many times. Sannyasi means the one who has renounced. サンニャーシというのは私たちも何度も学びましたが、それは、放棄した人、放棄した人のことです。 Okay, so along with the sannyasi, he is adding one more word, an adjective called nitya. そしてそれに対してもう一つの形容詞を付け加えていますが、それはニッティアという言葉です。 Okay, so this nitya is eternal. ニッティアというのは、不滅のという意味です。 Okay, nitya means we have already studied permanent. 永遠のという意味だとしても学んでいます。 Okay, but in this case, it should be understood as constant. しかしそれは、常なるということだとこの施設では理解すべきです。 Or nitya means you can understand here as a real. または真の本当のという意味です。 Okay, so nitya sannyasi means so a real sannyasi. ですからニッティアサンニャーシーは本当のサンニャーシーの意味になります。 Okay, so here the meaning is he is to be known as the real sannyasi. 彼は、本物のサンニャーシーとして知られます。 Okay, basically a sannyasi word itself would have been enough. サンニャーシーとだけ言えば十分なはずでした。 Okay, then why Lord is adding this adjective nitya or real to this? それなのになぜ主はその言葉に対して、ニッティア、本当のという言葉を形容詞として付け加えたのでしょうか。 Okay, this is the important point you have to understand here. それは理解するのに重要なポイントです。 Okay, for sannyasi, why Lord has to add the word nitya, permanent? なぜサンニャーシーという言葉に主はニッティア、本物の真のという意味を付け加えることが必要だったのでしょうか。 Okay, because there are unreal sannyasis in this world. なぜならば世界には、本物でないサンニャーシーがいるからです。 Okay, we see there are some unreal sannyasis in this world. この世界には、本物でない、偽物のサンニャーシーが存在します。 Okay, so those who, so there are people who wear the dress like a sannyasi. その人々はサンニャーシーのような服装をしています。 Okay, some people they wear the dress like the sannyasi, but they don't have the quality of a sannyasi. サンニャーシーのような格好はしていますが、服を着ていても、そういった資質がない人が存在します。 Okay, there are some fake sannyasis in this world, so this Lord reminds. この世界には偽物のサンニャーシーがいることを主は、私たちに思い出させようとしているので Okay, す。 the very famous example is
we can see in the Ramayana. 非常に有名な例は私たちはラーマーヤナに見ます。 Okay, regarding this fake sannyasi, very famous example we see in Ramayana. 偽物のサンニャーシーの有名な例はラーマーヤナにあります。 Okay, so the demon Ravana, wearing the dress of a sannyasi, came to the cottage of Rama. 悪魔のラーバナがサンニャーシーの服装をして、そしてラーマのいるいおりにやってきました。 Okay, he was a demon, but he was wearing the dress of sannyasi to cheat Sita. 彼は悪魔でしたが、サンニャーシーの服装をして、そしてシーターを騙そうとしました。 Okay, that time Rama and Lakshmana, they were not there. Sita alone was there. その時、ラーマとラクシマナはいなくて、シーターだけがいおりにいました。 Okay, so Ravana made a plan how to kidnap Sita. ラーバナはどうやってシーターを誘拐するか、その計画を立てたのです。 Okay, but Sita believed him as the real sannyasi. しかしシーターはラーバナのことを本物のサンニャーシだと信じました。 Okay, so she was not supposed to come out from her cottage. シーターは自分のいるいおりから外に出るべきでない、出ないでと言われていました。 But by seeing a real sannyasi, so she thought that I should treat that sannyasi. しかしシーターはその彼を見たことで本物のサンニャーシだ、そのように扱うべきだと思いました。 Okay, I have to give some charity to this sannyasi. 何か布施を与えるべきだと考えたのです。 Okay, but Ravana kidnapped her using that dress. So it is just she cheated by using that dress. しかしラーバナがしたのはただその服を使ってシーターを騙すことでした。 Okay, so he was wearing the dress of the reverend sannyasi, but kidnapped Sita. いかにもサンニャーシーらしい服装をして、そしてシーターを誘拐しました。 So this is how the fake sannyasis are known. このように偽のサンニャーシーが知られます。 Also, if you go to the many pilgrim places, you find there thousands of beggars who are wearing the dress of sannyasis. またはあらゆる巡礼地に行くと、このサンニャーシーの服装を着た何千人もの人が、何千人もの小敷がいます。 Okay, even though thousands of sannyasi like dresses they are wearing, but hardly you find some real sannyasi among them. そのようにたくさんのサンニャーシーの服装をした人がいますが、しかしその中で本物のサンニャーシーは稀にしか見ません。 Okay, so for that reason, Lord is using the word Nitya Sannyasi, the real sannyasi word here. それが理由のために主はここでニッティアという本物のという意味をサンニャーシーに付け加えたのです。 Okay, another meaning for the Nitya is Sarvakalika Sannyasi, which means full-time sannyasi. そしてニッティアのもう一つの意味はサルバカーリカサンニャーシーで、それは、常にサンニャーシで、すべての時間サンニャーシであるものの意味です。 Okay, Sarvakalika Sannyasi and Kadachitka Sannyasi, so occasional sannyasi. カダーチットカサンニャーシーというのは、その臨時でサンニャーシーになるものです。臨時なくて、すいません。時々サンニャーシーになるものです。 Okay, so these are all theoretical, the real sannyasis and the occasional sannyasis, they are there. このように本当のサンニャーシーと、たまに、サンニャーシーになる、そのサンニャーシーの気分を、その身につけているものがいます。 Okay, like we have studied in the Yoga Sutra, if you remember, Paravairagya and Aparavairagya. 私たちがヨーガスートラでパラバイラッギャとアパラバイラッギャとして学んだことです。 Okay, Paravairagya means the permanent vairagya, the dispassion which remains in us. パラバイラッギャというのは、永遠の、バイラッギャで私たちが持つ永遠のバイラッギャのことです。The dispassion, 利欲のことです。 Okay, so then Aparavairagya, the dispassion which remains little bit and then again vanishes. そしてアパラバイラッギャの方は、その少しの間の利欲で、それは、
またなくなってしまいます。Okay, so it is the wisdom which brings the full dispassion. 知恵が原因で完全な利欲が得られます。Okay, the dispassion from the things and beings of this world, it brings the paravairagya. 世界のものや、存在からの利欲はパラバイラキャによって得られます。Okay, and that is called here nitya sannyasa. The paravairagya is called nitya sannyasa. そのパラバイラキャが、ここで言われているニッティアサンニャーサのことです。Okay, so aparavairagya is opposite of paravairagya. そしてアパラバイラギャというのは、パラバイラギャの反対の言葉です。Okay, or what we sometimes we say smasana vairagya. または時にそのことを私たちはスマシャーナバイラギャということもあります。Okay, smasana vairagya means so the dispassion what we get so when we go to the funeral ceremony. スマシャーナバイラギャというのは私たちがお葬式で得る利欲のことです。Okay, when somebody our near and dear person passes away, we go to the funeral and we get some dispassion. 身近なものがなくなったとき、私たちはお葬式に参加し、そしてこの利欲を得ます。Okay, but when we come out from that funeral place, then again we are caught up by the samsara. しかしお葬式が終わってそこから出ると、私たちはまた、サムサーラにこの世界に巻き込まれます。Okay, so the paravairagya, the one which comes when the total raga dvesha disappears. パラバイラギャというのは、ラーガドゥエーシャが完全になくなったことで生まれるものです。Okay, so here Lord says the karma yogi is to be known as nitya sannyasi. ここで主はカルマヨーギーはニッティアサンニャーシとして知られるべきだと述べています。Okay, remember in the first chapter what Arjuna was saying. 一節目でアルジュナが何と言っていたか思い出してください。Okay, Arjuna was saying, so it's better I should go, I become a sannyasi. アルジュナは私は、サンニャーシになった方がマシなのではないかと言いました。Okay, I don't mind to remain with begging. 私は、物乞いすることになっても構わないと述べました。Okay, instead of fighting this war, killing the near and dear person, it's better to become a sannyasi. この戦争を戦って身近な人を愛する人を殺すよりはサンニャーシになった方がいいと言っていました。Okay, that Lord is explaining here. Who is a real sannyasi? That Lord is explaining here. そして主は一体どんな人が本物のサンニャーシーなのかここで説明しています。Okay, so O Arjuna, if you run away to the forest, so that will not make you the real sannyasi. アルジュナよ、もしあなたが森へ逃げてもそれだけではサンニャーシになることにはならないと述べます。Okay, but the real sannyasi will be inside, not externally. 本物のサンニャーシーは内にある、外ではないと述べます。Okay, so why that karma yogi is called as nitya sannyasi? なぜそのカルマヨーギーはニッティアサンニャーシーと呼ばれるのでしょうか。Okay, why will you say that karma yogi as nitya sannyasi? なぜカルマヨーギーをニッティアサンニャーシーというのでしょうか。Okay, so Lord is explaining here, yo na dveshti kinchit na kankshati, so that person is called nitya sannyasi. ヨナドゥエスティキンチッナカンクシャティ、その人がカルマヨーギーです。Okay, so karma yogi, he doesn't hate or desire. カルマヨーギーは嫌悪せず欲望もありません。 Say dveshti means he doesn't hate. ドゥエスティというのは嫌悪しないという意味です。 Okay, na kankshati means doesn't desire. そしてナカンクシャティというのは欲せずという意味です。 Okay, what we have studied before, the word raga dvesha. 以前勉強したラーガドゥエシャのことです。 Okay, dveshti is same as dvesha. ドゥエスティはドゥエシャと同じです。 Okay, kankshati is same as raga. そしてカンクシャティはラーガと同じです。 Okay, so raga dvesha, attachment and aversion. ラーガドゥエシャ、執着と
嫌悪です。Okay, remember that the dvesha, from dvesha, the dveshti word comes. ドゥエシャからドゥエスティという言葉が来ています。Okay, the one who doesn't have these two raga and dvesha is called nitya sannyasi. これら2つ、ラーガとドゥエシャがない人、その人がニッティアサンニャーシーです。Okay, a real sannyasi is the one who doesn't have this raga and dvesha. 本物のサンニャーシーというのは、このラーガドゥエシャがない人です。Okay, but the one who has this raga and dvesha, even if he is wearing the dress, is not a sannyasi. しかし、ラーガドゥエシャがある人は、サンニャーシーの服装はしていても、本物のサンニャーシーではありません。Okay, so by the power of karma yoga, this raga and dvesha disappear. そして、カルマヨーガの力で、それらのラーガドゥエシャが消えます。Okay, so karma yoga, it throws all the raga dvesha from within us. カルマヨーガは私たちの中からラーガドゥエシャを捨て去ります。 Okay, that's why karma yogi is explained here as nitya sannyasi. ですからカルマヨーギーのことをここではニッティアサンニャーシーと説明しています。 So karma yoga is the practice of performing the karma to give up these raga and dvesha. カルマヨーガはラーガドゥエシャを放棄するための実践です。 Okay, this is the method, this is a practice to how to give up the raga dvesha and continue the karma. それが方法となり、それによってラーガドゥエシャが捨てられるのです。 Okay, so you remember that in our Indian mythology, in Puranas, we have two demons called Madhu and Kaithava. インド神話、神話物語プラーナでマドゥとカイタバという2者の悪魔が出てきます。 Okay, so you must have seen Lord is called Madhusudana. 主はマドゥスーダナという名前でも知られます。 Okay, because he killed this Madhu demon. なぜそう呼ばれるかといえば、主はそのマドゥと呼ばれる悪魔を殺したからです。 Okay, we have in Indian philosophy, in Indian mythology, we have many types of demons. インド神話においてはいろいろな種類の悪魔が出てきます。 Okay, we have thousands of demons in our mythology. 私たちのインド神話の中では何千もの悪魔たちが出てきます。 But this Madhu and Kaithava, these two demons are the most ancient demons. しかし、そのマドゥとカイタバというのは神話の中で最も古い2者の悪魔たちです。 Okay, all other demons, they are the descendant of this Madhu and Kaithava. 他の悪魔たちはすべてこのマドゥとカイタバの子孫たちです。 Okay, so they are the father and mother of all demons. 彼らはすべての悪魔たちの父と母です。 Okay, so from where they were born? どこから生まれたのでしょうか。 Okay, before nobody was born, that time these two demons were born. 誰もまだ生まれていないときにこの2者の悪魔たちは生まれました。 So we know Lord Brahma is the first born from Lord. ブラフマー神が主から生まれた最初の存在だと私たちは習っています。 Okay, we think or we know that Lord Brahma is the first born. 私たちはブラフマー神が神から生まれた一番最初の存在だと考えます。 But these two demons seems to be they have taken birth before Lord Brahma's birth. しかしこれらの2者の悪魔たちというのはブラフマー神が生まれる前に生まれていたようです。 Okay, from where they were born? どこから生まれてきたのでしょうか。 Okay, they were also born from the same Lord. その同じ主から生まれています。 Okay, from where? Which part of the Lord these two demons were born? 主のどの部分からそれらの悪魔たちは生まれたのでしょうか。 Okay, they were born from the impurities of the ears. 耳の、不純物、耳垢から生まれました。 Okay, so out of the Lord's ear impurities, these two demons were born. ウシュヌ神の、耳の中の不純物からこれらの悪魔たちは生まれました。 Okay, so they were born before the birth of Lord Brahma. ブラフマー神が生まれる前に誕生しました。 Okay, so when Lord Brahma was born, that time these two are so trying to disturbing
Lord Brahma. そしてブラフマー神が生まれると、それら2社の悪魔たちはブラフマー神の邪魔をしようとしました。Okay, this Madhu and Kaitava, two demons, so they started disturbing the job of Lord Brahma. マドゥとカイタバの2社の悪魔はブラフマー神の仕事を邪魔しようとしました。Okay, now see, within us, so these Madhu and Kaitavas are our Raga Dvesha. 私たちの中でこのマドゥとカイタバは誰かといえば、それは私たちの持つラーガとドゥエーシャです。Okay, Madhu means what we say is sweetness. マドゥというのは甘さ、甘さと私たちが言っていることです。Okay, what we like is called Madhu. 私たちが好きなこと、甘みがマドゥです。Kaitava means the Dvesha, what we dislike. カイタバというのは嫌悪で私たちが嫌って憎むものです。Okay, so the Madhu Kaitava are the Raga Dvesha. マドゥとカイタバはラーガドゥエーシャのことです。Okay, so they are always disturbing our intellect. これら2社は常に私たちの知性を邪魔します。Whenever our buddhi, our intellect start doing any job, these two are waiting to disturb our intellect. 知性が何か仕事をしようとすると邪魔をしようと待ち構えています。Okay, as I told you, Lord's ears, they were born as the impurities. 先ほど言いましたが、彼らがこの悪魔たちが生まれたのは主の耳の不純物からです。Similarly, so these two are born, so by our listening, when we listen from the others, so the impurities makes this what you call Madhu and Kaitava. そしてこのマドゥとカイタバは私たちが耳から何か聞いたことによって機能し始めます。Okay, we listen, oh that is good. 私たちは聞きます。それは良さそうだと、そのように聞きます。Then we started liking, oh because we have heard many times, so that I have to do, because that is a good. 何度も聞いたので良さそうだと、そして私たちは何かを始めます。Okay, we have heard many times this is bad, so we disliking that things. そして何度もそれは悪いと聞いたので、それは嫌だ、嫌いだと考えます。Okay, it may be the things, beings or situations. それはその対象となるのはものかもしれないし、存在かもしれないし、状況かもしれません。Okay, so these things, beings and situations, we like, some we like, some we hate. このものや存在や状況を私たちはあるものは好きになり、あるものは嫌悪します。So this is how these two demons, they disturb our entire life. このようにしてこの2社の悪魔たちは私たちの全生涯邪魔をし続けていきます。Okay, we cannot do anything in the matter of fact without this interference of these two demons. 私たちはこれらの悪魔に邪魔されて人生で何もできません。Okay, from birth till death, in fact not birth of our buddhi till the death, these two remain with us. 知性が誕生した時から死ぬまでずっとこの2社の悪魔たちは私たちと一緒に存在します。Okay, but we think one day I will finish this liking and disliking one day. しかし私たちが考えるのは、きっといつか私たちはこの好きと嫌いを、放棄できるだろう、やめれるだろうというふうなことです。Okay, if I fulfill my desire, then my likes and dislikes will finish. もし私が自分の望みを、欲望を満たしたのであれば、その時好きと嫌いは終わるはずだと考えます。Okay, but this is not the fact. しかしそうはなりません。They will never end. 彼らは決して終わりません。Okay, so they will continue till the end of the life. 彼らは人生の終わりまで居続けます。Okay, or not only this life, they will go with us to the life after life. そしてこの生だけではなく、何回生まれ変わっても次の生、また次の生にも彼らはついてきます。Okay, our future life, the cause is these two demons. 私たちの未来の生の原因となるのがこの2社の悪魔です。Okay, so we have to continue the next life because of this raga dvesha, this madhu and kaitava. 私たちが次の生を続けることになるのはこの2社の悪魔が原因、この2社のマドゥとカイタバが原因です。Okay, so the rest of all our future life, it depends upon these two demons called madhu and kaitava. 私たちの未来受けることになる生はすべてこのマドゥとカイタバが原因です。Okay, and they will create all rest of the demons in our life. そして彼らは
私たちの性の他のすべての悪魔を見ます。Okay, so those demons Lord calls here as the dvandva. そしてそれらの悪魔たちのことを主はこう呼んでいます。ドワンドワと呼んでいます。Okay, in this verse, he can nirdvandva. You can see the word here, nirdvandva. So dvandva means the pairs of opposite. ドワンドワというのは相反する、組のことです。Okay, so in our life, the pair of opposite will continue again and again. 私たちは人生でこの相反する2つのものをずっと続けていきます。Okay, so Lord says here, the one who is nirdvandva without this pair of opposite is a nitya sannyasi. 主は言います。このニルドワンドワを持つ人、それがニッティアサンニャーシーです。Okay, so by performing the karma yoga, one can get rid of this pair of opposites. カルマヨーガを行うことで、この相反する2つのものを、滅することができます。Okay, so you can get rid of this pair of opposite by performing the karma yoga. カルマヨーガを行うことによって、この、相反する2つの組を私たちは滅ぼせます。Okay, so which are those pair of opposite you are talking? では、その相反する2つのものというのは、例えばどんなものがあるでしょうか。Okay, the very first pair we have studied already here called raga dvesha. 一番最初に上がるのは、ここでも勉強しましたが、ラーガとドゥエーシャです。Okay, the attachment and aversion. 執着と嫌悪です。Okay, it is not that I have the love for this or that. That is not the point here. 私はこれに対して愛を持っている、そしてそれに対して愛を持っている、あれに対して愛を持っているということではありません。Okay, the object will change, but the attachment will continue. そのものは、対象となるものは変わりますが、執着はずっと続きます。Okay, when I was a child, I used to attach to my play materials. 子供の時、私は自分のおもちゃに執着していました。Okay, I was attached to the toys. 私は自分の持っているおもちゃに執着を持っていたので Okay, す。when I become grown older, I started attaching with my family members. そして大きくなって私は自分の家族に執着を持っていました。 Then I'm attaching with my body. そしてまた自分の体に執着を持ちました。 I'm attaching to the money. そしてお金に執着を持ちます。 So the raga, the attachment object keeps on changing. このように執着、ラーガに対しては対象は変わり続けます。 Okay, the person changes, the object changes. 人も変わるし、物も変わります。 The places changes, 場所も変わります。 but the attachment doesn't change. しかしその執着というものが変わりません。 Similarly, the dvesha, the hatred for this person, that person changes. そしてドゥエーシャ、嫌悪の方もですが、この人が嫌い、あの人が嫌いという相手は変わります。 Okay, I used to hate this person, 私は以前その人のことが嫌いでした。 but that person died. しかしその人は亡くなりました。 So, did my hatred finish? 亡くなったので、私の嫌悪は終わったのでしょうか。 Okay, my person whom I used to hate, that person died. 私が嫌いだったあの人は亡くなりました。 So, my hatred also should finish. そうなれば、私の嫌悪もそこで終わるべきでした。 Okay, no, my hatred has changed to another person. いえ、私の嫌悪の向かう先が別の人になりました。 Okay, that's why the liking and hatred, it is a continuous disease, continues throughout the life. このように好きと嫌いは生涯続いていく病気です。 Okay, so this is at the level of our core, our basic core of the mind, it remains. これは私たちの思考機関の中心にずっと残ります。 Okay, so another what you call pair of opposites is called mana apamana. そしてまた別の相反する2つのものというのはマーナとアパマーナもあります。 Okay, mana means respect. マーナは尊敬です。 Apamana, disrespect. そしてアパマーナというのは尊敬されないことです。 I always want to be respected by everybody. 私はいつもみんなから尊敬されたいのです。 Okay, everybody should respect me. みんな私を尊敬すべきです。 Okay, if somebody disrespects, I run away.
もし誰かが私を尊敬して扱わないのであれば私は逃げます。Okay, this is the pair of opposite which remains at the level of my ego. それが、相反する2つの、組でエゴの段階で存在します。Okay, at the same time, at the physical level, the physical body level, there are pair of opposite remains. そしてまた、肉体という段階においても相反する2つのものが存在します。It's called Shita Ushna, それ the は hot and cold. それは、シータ、ウシュナと言われる暑さと寒さです。Okay, so throughout the year, sometimes I feel hot, sometimes I feel cold. 一年中私は時に暑いと感じ、寒いと感じます。So this is how the pairs of opposite disturbed my life. このように相反する2つのものが私の人生を妨害します。Okay, now the question arises, from where these pairs of opposite come? そう考えると、一体どこからその相対するものは来たのだろうかと疑問に思います。Okay, how these pairs of opposite they generate? その相反する2つのものというのは一体どこから生まれたのでしょうか。 It is the lack of discrimination. それは弁別値がないことで生まれました。 Okay, aviveka krita. It is because the lack of discrimination this generate. 弁別値がないことでそれが生まれたのです。 Okay, so once we get this power of discrimination, then this dvandva, all the dvandva go away. 一旦弁別値を得れば、すべてのドゥアンドゥアが二元性が終わります。 Okay, so what you need is the viveka, the power of discrimination. 自分に必要なのはビベーカ、弁別値です。 Then all the power of what you call all this dvandva, the will disappear. そうすれば、すべての二元性が終わります。 Okay, so even though the person remains in action, still he is called a nitya sannyasi. その人が行為をし続けたとしても、その人はニッティアサンニャーシーと呼ばれます。 Because no action can bind that person anymore. なぜならば、行為はもはやその人を束縛しないからです。 Okay, finally, Lord says, Sukham bandhat pramuchyate. 最後に主はスカンバンダープラムッチャテと述べています。 Okay, so that means he is easily free from bondage. 意味は容易に束縛から解放されるということです。 The Sukham Bhashyakara says here, Anayasena. スカンのことを注釈者はここでアナーヤーセーナという言葉で説明しています。 Without any difficulties. 困難なくという意味です。 Okay, without much effort. 多くの努力なくという意味です。 Okay, pramuchyate, so get released. プラムッチャテというのは解放される。 Without much effort, one can get released. 多くの努力なくその人は解放される。 Okay, get released from what? 解放される。何から解放されるのでしょうか。 Okay, from the bondage of the samsara. それは輪廻転生の束縛からです。 Okay, see the word by Bhashyakara says anayasena. Anayasena means effortlessly. アナーヤーセーナという注釈者の言っている言葉の意味は、努力することなくという意味です。 Okay, this is the synonym for sukham, what Lord says. それは、主が言っていたスカムの同義語です。 Why? Because usually sukha is used for happiness. なぜならば、スカという言葉は通常幸せという意味で使われます。 Okay, but here the meaning is different. しかしここでの意味は違います。 Okay, bandhena sukham pramuchyate, released from the bondage without much effort. 束縛から多くの努力なく解放されると述べます。 Okay, by the karma yoga, these raga dvesha will leave. カルマヨーガによってラーガドゥエーシャが去ります。 Okay, when the raga dvesha goes away, then what benefit comes? ラーガドゥエーシャがなくなるとどんな利益があるでしょうか。 Then the wisdom will dawn in our heart. そうすると私たちの心に知恵が明けます。 Okay, so karma yoga is the cause for wisdom to take place. カルマヨーガが知恵が生まれる原因となります。 Okay, it's called jnana utpatti hetu.
ジュニアナ・ウッドパッティ・ヘイトゥと言っています。Okay, so hetu means the cause. ヘイトゥが原因です。Utpatti means birth. ウッドパッティというのは誕生です。Okay, jnana means wisdom. ジュニアナが知恵です。So karma yoga, it is the cause for the birth of the wisdom. カルマヨーガは知恵の誕生の原因です。Okay, so when these two demons called Madhu and Kaitava, they disappear, then Lord Brahma can do his job beautifully. 二者の悪魔、マドゥとカイタバが消えれば、ブラフマー神は自分の仕事を、非常に素晴らしくできます。Okay, similarly, when these two raga and dvesha disappear, then our intellect can function more better way. ラーガドゥエーシャが消えたならば、私たちの知性はよりよく活動できます。Okay, we have received this precious human birth, 私たちはこの貴重な人間の生を得ています。 but we don't know for what purpose I have taken birth. しかし私たちには一体どんな目的のために生まれたのかが分かりません。Okay, because this raga dvesha, the Madhu Kaitava, is disturbing me so much, I have forgotten my goal. なぜならば、ラーガとドゥエーシャが、マドゥとカイタバが私たちの人生を、あまりにも邪魔するので、私たちは自分の目的が分からなくなってしまいます。Okay, I have totally forgotten my purpose of my birth. 私は自分の誕生の目的を完全に忘れます。Okay, the cause is this Madhu and Kaitava, the raga dvesha. So these are the cause of I have forgotten my goal. 目的を忘れた原因となったのは、ラーガドゥエーシャ、マドゥとカイタバです。Okay, here Lord is addressing Arjuna as Mahabahu. そしてこの施設で主はアルジュナに対してマハーバーフと呼びかけています。Okay, Mahabahu means the mighty armed one. マハーバーホというのは、強力な武器を持ったものという意味です。Mighty armed, 武器じゃなくて、強い手が持ち渡る。すいません。強い。Bahu means arm, not armed. 失礼しました。バフというのは手のことで、強力な腕を持つものという意味です。Okay, the one who has very powerful arms. Arms means hands. 腕、バフは腕のことですが、強力な腕を持つものと呼びかけています。Okay, the hands are called the karmendriya. そして、手はカルマインドリアと言われます。Because here the topic is karmendriya, karma yoga. That's why the karmendriyas are the topic. ここではカルマヨーガの主題なので、カルマインドリアも主題となってきます。So Lord is saying, O Arjuna, you have got the powerful karmendriya. 主がアルジュナに対して言っているのは、アルジュナ、あなたは強力なカルマインドリアを備えています。Okay, so that's why you can do karma yoga more properly. ですから、そのあなたはカルマヨーガをより正しく行えるはずです。Okay, so Mahabahu, by saying that you have got the capable karmendriya, so you can do the karma yoga without any problem. あなたは、マハーバーフなので、カルマインドリアを強力なカルマインドリアを備えているので、正しいカルマヨーガが行えるはずですと呼びかけています。You can see the words pramuchyate. プラムッチャテという言葉もあります。Okay, muchyate means freed. ムッチャテというのは、解放される、自由になるという意味です。Okay, added the prefix called pra. そしてそれに窃盗時であるプラがついています。So gives the meaning very well. 非常によくという意味を付け加えています。Okay, fully freed. 完全に自由になる。Okay, so without any attachment, one gets liberated. 全く何の執着もなく、その人は解放される。Okay, bandhat means from the bondage. バンダートというのは束縛から。Okay, bondage is same root from the Sanskrit called bandha. このボンデージという英語の単語はサンスクリット語のバンダという同じ語源を持っています。Okay, we have almost ended the third verse. これで節第3はそろそろ終わります。Okay, so if you have any questions, you can ask. 質問があればお願いいたします。Anyone types the question or asks?
Chamaru-san has sent me a message to remind you to talk about Madhusudana Saraswati. Okay. So, before Chamaru-san asked the questions, how can you describe Madhusudana Saraswati as a great bhakta also? と以前ジャマルさんが質問してくださったのは、マドゥスーダナ・サラスワティが偉大な信奉者というふうに言われるのは一体どういう理由でしょうか。 Okay, because we have what we call, we undertake the commentaries of different acharyas. 私たちはいろいろな注釈者のアーチャリアの注釈を採用しています。 Okay, the number one, the main the commentator is Shankaracharya. 一番主要な注釈者はシャンカラアーチャリアです。 Okay, so second is the Tikakara Anandagiri, is the sub-commentator. そして2番目は副注釈者であるアーナンダギリです。 Okay, then we use the commentary of Nilakantha. そしてまたニーラカンタという注釈者もいます。 Okay, and also we take the commentary of Madhusudana Saraswati. そしてまたマドゥスーダナ・サラスワティの注釈も私たちは参考にします。 Also sometimes Sridhar Swami. そしてまた時にシリダーラ・スワーミの注釈も見ています。 So last time I was saying Madhusudana Saraswati, so he was also a great bhakta. そして、マドゥスーダナ・サラスワティという方も、偉大な信奉者であったということをお伝えしていました。 Okay, but what you call Chamar-san was saying, so when we hear the word Madhusudana Saraswati, he seems to be a very great, what you call, logician. しかしマドゥスーダナ・サラスワティというお名前が挙がると、彼は偉大な、論理学者であった、そういう印象を一番に受けます。 Yeah, basically, his background, he was a great Nyayayika, Nabya Nyayayika. 彼は、彼の持っている、彼の持っている資格は、ニアヤイカ、ロジシャン、論理者としての、姿です。 So, logician is called Nyayayika. 論理学者のことをニアヤイカと言っています。 Okay, but later on, this is called Nabya Nyaya. The new Nyaya philosophy came up. しかしその後に、新しい論理学であるナッピアニアヤが、やってきました。 Okay, so and he was also coming from that background. そして、マドゥスーダナ・サラスワティは、そんな、歴を持った方です。 Okay, so later on he came to the Advaita philosophy. そして後になって彼はアドワイタの、哲学に入ってきました。 But so he has a background of Nyaya and also Patanjali Yoga and also Bhakti. 彼は、パタンジャリヨーガ、そして、ニアーヤの、その学んだ、歴史、そして、アドワイタの、学んだ歴史を持っています。 Okay, so his very famous Bhakti about the Krishna Stotra is there. そして、マドゥスーダナ・サラスワティが記した有名な、ストートラムが、賛歌があります。 Okay, we can little bit we can look for Chamara-san. チャンマルさんからそれを少し紹介してもら No, い we will speak something for Chamara-san. はい、チャンマルさんのために、少しそのことについてお話したいと思います。 Okay, so the verse says, Bansi Vibhushita Kara Navanirada Bhat Pitambarad Aruna Bimba Phaladharostad Purnendu Sundara Mukhad Aravinda Netrat Krishnat Param Kimapi Tattvam Aham Na Jane. So this is a very famous Krishna Stotram in Bhakti literature. 今、パンダ先生が詠唱してくださったのが、バクティの、文献の中で非常によく知られている、クリシュナストットラムというクリシュナ神に捧げている賛歌です。Okay, Krishnat Param Kimapi Tattvam Aham Na Jane. I know of no higher truth than Krishna. 私はクリシュナよりも、より高い真理を知りません。 Okay, so there are so many
higher philosophy in the world. 世界にはとても高次な哲学が存在します。 But Madhusudan Saraswati says here, but among all, the philosophy of Krishna is the highest. しかしマドゥスーダナ・サラスワティが言うのは、その中でもクリシュナの哲学が最も最高のものです。 See, which Krishna's theoretical philosophy you are speaking about? 一体どのクリシュナの哲学のことを言っているのでしょうか。 Okay, he's saying, Vanshi Vibhushita Karam. So, Vanshi Vibhushita Karam means these whose hands are adorned with the flute. バンシ・ウィブシタ・カランというのは、手に、横笛を携えた。 Okay, so his hands are what you call beautifying with the flute. 彼の、腕と両手というのは、フルートで、横笛で飾られています。 Okay, whose color, the Lord's color is the color of the cloud. そして主の、色というのは、その姿の色というのは、雲の色です。 Okay, Nava Neera Dabhat means the fresh cloud. ナバニーラダワートというのは生まれたばかりの雲のような、そのような色です。 Okay, Pitambarat, Pitambara means yellow clothes. ピータンバラというのは黄色の衣です。 Okay, so Lord Krishna is wearing the clothes called its color is yellow. クリシュナ神がまとっている衣の色は黄色い色です。 Okay, then he is saying Aruna Bimba Dhara Ostad. So his lips are like the rising sun. そして彼の唇はといえば昇ってきた太陽のようだと歌われています。 Akebono. あけぼの Okay. あけぼののようだと歌われています。 Okay, or there is a fruit called bimba fruits. So like red, like bimba fruits. そしてビンバという実が赤い実があります。そのビンバの実のようだと歌っています。 Okay, then what do you call that whose face is as beautiful as the full moon. そしてそのお顔はといえば満月のように美しいお顔です。 Okay, you can see the day before yesterday we had the full moon, the autumn moon. おととい秋の名月を私たちも見ました。 The most beautiful moon in this whole year. 一年で最も美しい月です。 And that moon face that is compared to the face of Lord Krishna. そしてその月のお顔がクリシュナ神のお顔に例えられています。 Okay, then again he is saying, whose eyes are like the lotus そし flower. てそして目はといえば蓮の花のようです。 Okay, Aravinda Netrat. So Netra means the eyes. アラビンダネートラってネートラというのは目です。 Okay, Aravinda means the lotus. アラビンダは蓮です。 Okay, but by saying that, so what you say the philosophy? There is no, I don't see any philosophy in this. しかしそれは哲学でしょうか。そこに哲学となるものを私は何を哲学と理解すればいいんでしょうか。 Okay, you are explaining Krishna's beauty. I understand he is beautiful. クリシュナ神の美しさを、言っています。クリシュナ神が美しいということは理解できます。 Okay, but how can you say, I know nothing, no higher truth than Krishna? しかし、そのクリシュナ神よりも、偉大なその高次の真理を私は知らないとそこで言っているのは一体何のことでしょうか。 Okay, I know no higher philosophy than Krishna. How do you say? なぜクリシュナ神よりも偉大な哲学を私は知らないとあなたは言うのでしょうか。 Okay, of course we will not go very detail, just see little bit. 私たちはもちろんあまり詳細は述べられませんが少しだけお話しします。 Okay, so Lord Krishna is holding the flute. クリシュナ神は手に横笛を持っています。 Okay, when Lord Krishna is holding the flute, so he is using his both hands. クリシュナ神が横笛を持つとき両腕を使います。 Okay, two hands he is using, all the 10 fingers with two hands he is using for holding the flute. 両手そして10本の指をすべて使ってそのフルートを持っています。 But flute, if you see, is very most lightest object, very light object. しかし
そのフルート、横笛というのは最も軽い物体です。Okay, you can see the same Krishna, he was lifting the Govardhana mountain by one finger. 同じそのクリシュナは、ゴーバルダンの山を、一本の指で支えました。Okay, that also in the small finger. The small finger, he is holding the entire Govardhana mountain in one finger. それもその一本の指というのは小指です。それで山を支えたのです。He is holding the Sudarsana Chakra in one finger. そしてまたスダルシャナチャクラも一本の指で持ちます。So that shows how powerful Lord Krishna is. そのようなことを知るにつけ、クリシュナ神がどんなに、強大なのかがわかります。Okay, then why is he holding that flute by the 10 fingers and both the hands he is using? しかしその強大なクリシュナ神がなぜそんなに軽い横笛を両手を使って10本の指をすべて使って持っているのでしょうか。Okay, there is a lots of philosophy behind that. その背後にはたくさんの哲学があります。Okay, then he is saying, so Navaniradhavat, his color is not the white color or black color. そしてナバニラダバーと言っているのは、彼の色は肌の色は白でも黒でもありません。Okay, usually in this world we find white people, black people, brown people. この世界を見てみれば白い人、黒い人、褐色の人がいます。Okay, but his color is the color of the cloud. しかしクリシュナ神の、色というのは雲の色です。Okay, Krishna means or Shama, it is the night, this color of the night or color of the cloud. クリシュナの、シャーマの色は、夜空の色、青黒い、青い黒と青の色、そして、雲の色です。Okay, that is the color of infinity. それは、無限の色を表します。Okay, so he's wearing the cloth called Pitambara, yellow clothes. そしてクリシュナ神が着ているのは、黄色い衣でピータンバラと呼ばれています。Okay, so why he is wearing the yellow clothes? なぜ黄色い衣を着るのでしょうか。 Why not other colors? Why yellow? なぜ他の色ではなく黄色なのでしょう。 Okay, yellow color represents the Maya. 黄色が表しているのはマヤです。 Okay, so through the Maya, so he is mesmerizing the whole universe by his clothes called yellow clothes. クリシュナはその黄色い衣でマーヤで全世界を惑わせています。 Okay, then his eyes are compared to the lotus. そしてクリシュナ神の目はハスに例えられています。 Okay, so lotus, you can see the most purest object in this world, it is compared. その、最も、全世界で最も純粋なもの、純粋な物体、ハスに目が例えられていま Okay, す。 so the lotus comes from the very dirty area. ハスというのはとても汚い場所から生まれてきます。 Okay, but remains the most purest object. しかしそれでも最も純粋なものとして、存在します。 Okay, similarly, our eyes should always look at the pure things. それと同じように私たちの目も常に純粋なものを見続けるべきです。 Okay, anyway, we will not discuss much. So what I want to say is that, so this is the beauty of Madhusudana Saraswati's the bhakti. このように、あまり、詳細は、ここでは述べることができませんが、しかしこのように、マドゥスーダナ・サラスワティはその献身を美しく歌っています。 Okay, okay, then we will go to the another. Okay. はい、非常に実際なことなのですが、説明の中でカイタバを奴隷者のことであるとおっしゃってましたが、カイタバにはギャンブルやゲームという意味が含まれているのですが、なぜ欲深い人が好みそうなギャンブルやゲームが奴隷者に属するのでしょうか。ギャンブルどこに書いてあった？いや、多分それは佐藤さんの知識だと思うんですけども、もう一回。カイタバには、ギャンブルやゲームという意味が含
No, actually, kaitava means dislike. カイタバというのは嫌悪のことです。 Okay, dvesha and kaitava or both are same. ドゥエーシャとカイタバは同じことです。 Okay, when we dislike something, that's called dvesha. 何かを嫌悪することがドゥエーシャです。 Okay, so when we hate something, that is called dvesha or kaitava. 何かを嫌いになること、憎むこと、それがドゥエーシャまたはカイタバです。 Okay, it is not one object. それは一つの対象物のことを言っていません。 It is not one person. 一人の人のことを指していません。 It is not one situation. またはある状況の特定の状況のことを言っていません。 It is a problem inside us. それは私たちの中に存在する問題です。 The people keep on changing, but our hatred remains. 人は変わりますが、しかし私たちの持つ嫌悪というのはずっと同じままです。 If the person of hatred goes away, so I will start hating some other person. もし嫌悪する人がいなくなれば別の人を嫌悪し始めます。 Okay, if nobody is there, I will hate my nearest person. もし誰も相手がいなかったら自分の身近な人を嫌悪し始めます。 That's why you can see the wife and husband, they fight. ですから夫婦は喧嘩します。 Okay, so they love, they love each other very much. 実際、その夫婦というのはお互いに愛し合っています。 But they fight. しかし喧嘩します。 Why they fight? なぜ喧嘩するのでしょ Because a person need a spare partner. う。なぜならば喧嘩相手が必要だからです。 Okay, so if nobody is there, the nearest person become the spare partner. もし誰もいなければ自分の身近にいる人が喧嘩相手になるのです。 Okay, so this vertical kaitava, the dvesha, it continues till the end of the life. このようにして、嫌悪であるカイタバは人生の最後までずっとあり続けます。 Okay, that is a problem inside in our mind. It is not the problem with that person. それは私たちの思考の中の問題であり、相手に問題があるわけではありません。 That person is not the problem. That object is not the problem, or the situation is not the problem. 相手も物も状況も問題ではないのです。 That problem is hiding behind me. 問題は私の中に隠れています。 Okay, that demon called Kaitava is hiding behind me. So I need somebody to fight. 私の中にそのカイタバという悪魔が居続けるために私は誰か喧嘩する相手を物を探してしまいます。 Every country in the world has an enemy country. すべての、国がEnemy country. There is a すべての Tekina 国 country. に対して敵国が存在します。 Okay, every country if you see, so there will be some other country called enemy country. すべての国にとって敵対国というその相手の国が存在します。 Every person in this world has somebody called enemy. そしてこの世界のあらゆる人には敵という存在がいます。 So this is a basic problem with us. それは私たちの持つ最も根本的な問題です。 Okay. Next question is from Manila-san. Namaste Sensei. Raga and Dvesha can be eliminated by Karma Yoga. Will it automatically go out from us if we continue practicing the Karma Yoga till the end of our life? So you don't have to wait for till the end of the life. 人生の最後まで待つ必要はありません。 Okay. So it may go today itself. 今日自体でなくなるかもしれません。 Okay, by practicing this karma yoga, this raga dvesha will disappear. カルマヨガを行うことでラーガドゥエーシャがなくなります。 So it's not the time is not the factor. 時間が問題なのではありません。 Okay. So it may go at any given time. どんな時になくなっても不思議がないものです。 So that is the power of karma yoga. そんな力をカルマヨガは持っています。 Okay. Karma yoga, when you do the action without the desire, so this raga dvesha disappear. 行為を欲望なしに行えばラーガドゥエーシャが消えます。 Okay. With the power of discrimination, when you started doing the action, then the
raga dvesha will disappear automatically. 弁別心により行為を行えば、ラーガドゥエシャが自動的になくなります。 Okay, just practice karma yoga. ただカルマヨーガを行ってください。 Okay. は、はい、チャマルさんがじゃあシャマルさんどうぞ。はい、すいません。今聞こえますでしょうか。はいカークシャティについてご質問なんで確認なんですけど、うんこれドエスティなカークシャティっていうふうに言ったときに私これラーガとドベーシャをドベスティとカークシャティで言い換えたかなってちょっと思ったんですよ。ただそのラーガをカークシャティっておっしゃっているという意味について詳しく知りたいんですが、先生以前マドゥスーダナをカイタバスータナとは言いませんって説明してました。それは人は嫌悪のことを追いかけないで好きなもの、執着の対象をどんどん成長させて追いかける、その求める気持ちが強いから、マドゥの方がより危険性が高いってことでマドゥスータナってクリスチャンのことを言っておっしゃってたと思うので、このカンクシャティっていうのはその、ラーガのうちの追い求める方だから、その反対語としてアナヤーサありましたでしょ。なんかアートマグナとかそういうところで使われてたのと同じじゃないかと思ってるんですけど、それをその興奮っていうか追い求める気持ちがないよっていう説明になってるんじゃないかと思ってるんですが、これについてはなんか詳しい説明いただけますでしょうか。So Kankshati means desires. カンクシャティというのは欲望のことです。 Okay, now who desires the one? In the verb form, desiring. はい、動詞の形で、求めるもの、それを欲するものという意味です。 Okay, so I desire. What do I desire? 私は何を欲するのでしょうか。 Okay, what I am looking for? 何を私は探すのでしょうか。 The things which I like. それは自分が好きなものです。 Okay, the things which I hate, I try to run away. そして嫌いなものから私は逃れようとします。 Even I don't want to take the name. 名前さえ言いたくありません。 Okay, but the things which I like, I go after that object. しかし自分が好きなものはその後を追います。 Okay, so it is very difficult to get rid of the madhu. マドゥを取り除くのは難しいことです。 Okay, we get rid of the kaithava easily. カイタバの方は簡単に取り除け Okay, ます。 because I don't want basically. 基本的にそれは欲しくないからです。 Okay, as far as possible, I want to get away from the kaithava. できうる限り、カイタバからは離れたいと思っています。 But basically, I want to remain with the madhu. しかし私はマドゥと一緒にいたいと思います。 Okay, with the person whom I love, I want to remain with that person. 私が愛する人、その人とずっといたいと思います。 Okay, so only the jnani, only the Lord is called Madhusudana. そして主だけがマドゥスーダナと呼ばれます。 Okay, you can see the example. So Krishna, he is what you call sending his Narayani Sena opposite side of where he is. クリシュナは自分の軍隊であるナーラーヤニセナを相手に送ります。 Okay, so Krishna, so he was he is fighting with Arjuna. クリシュナはアルジュナと一緒に戦っています。 Okay, he is fighting for Pandavas. パンダバのために、パンダバ兄弟のために戦っています。 But all his soldiers, they are fighting for Duryodhana. しかし、クリシュナの軍隊はすべてドゥリョーダナのために戦います。 So people ask, why did he is fighting for Pandavas and why he is sending his loved ones against him? クリシュナ神はパンダワのために戦い、なぜ自分の愛する者を敵対する者の方に送るんだと、そのような疑問がありました。 Okay, here it is called the Madhusudana. それがマドゥスーダナです。 Okay, so fighting
with the loved one is really difficult. 愛する者と戦うのは本当に難しいことです。Okay, to get away from this bondage of from this world, we have to get away from both Madhu and Kaitava. この世界の束縛から逃れるためには、私たちはマドゥ・カイタバの両者から逃れることが必要です。Both the Raga, Dvesha, we have to be out. ラーガ・ドゥエーサの両方から出ることが必要です。Okay, if we love somebody, then we have to take one more birth to live with that person. 誰かを愛せば、その人とまた再び暮らすためにもう一度生まれることになります。Okay, so next life is waiting because I love somebody. 誰かを愛したので、次の生が自分のために待っています。Okay, finally we have to be away from the one whom we love and the one who we hate. 最終的には私たちは愛する者からも嫌う者からも離れるべきです。Okay, and so anayasa means effortlessly. アナヤサというのは、努力なくという意味です。Okay, sukhena, so but Shankaracharya is saying here anayasena. スケーナのことをシャンカラーチャーリアはアナヤセーナという語で説明しています。Okay, yes. ありがとうございます。Maybe last question. Tomoriさんですね。哲学では愛とは何でしょうか。愛ですか？ What is love in philosophy? Love. Okay. So we have two words. If you see, love and attachment. 愛と執着という2つの言葉があります。Okay. So love and attachment, these are the two different things. 愛と執着というのは異なる2つのものです。So attachment is a negative term. 執着というのは否定的な言葉です。And love is a very positive term. そして愛というのはとても肯定的な言葉です。So love is God. 愛は神です。Okay. Love is divine. 愛は神聖なものです。Okay. But attachment is demon. しかし執着は悪魔です。Okay. This is the point here that so when love is generating, you start loving the whole universe. 愛が、誕生しているとき、全世界を愛し始めます。So attachment is for one or two. 執着というのは対象は1つか2つです。Okay. I love my family. 私は自分の家族を愛しています。I love my dear person. 私は自分の、親愛なる人を愛しています。Okay. I love my child. 私は自分の子供を愛しています。So this is only one or two or three, very limited. このように1つ2つと非常に限られたものです。So in the name of love, this is attachment. 愛という、名を使ってはいますが、それは執着です。 But when the real love generates, then what happens? しかし本当の愛が生じたときはどうなるでしょうか。 You start loving the whole universe. 全世界を愛し始めます。 Okay, look at Lord Shiva's vertical, whom he loves. シバ神が誰を愛しているかを見てみてください。 Okay, his necklace is a snake. シバ神の首飾りは蛇です。 Okay, who can love a snake? 誰が蛇のことを愛せるでしょうか。 Okay, his vehicle is a bull. そして乗り物はお牛です。 Okay, so is there anybody in the whole world who can love a snake? 蛇を愛せる人が誰がいるでしょうか。 Okay, so is there anybody who love a bull? またお牛を愛せる人が誰がいるでしょうか。 Okay, it is only Shiva who can love a snake, a bull, a tiger, so a lion. Everybody he loves. シバ神だけがそのように蛇やお牛や虎やライオンを愛せます。 Okay, a rat is loved by Shiva. ネズミもシバ神は愛しています。 Okay, Shiva doesn't hate anybody in this whole world. シバ神は全世界で誰のことをも嫌悪しません。 That's why the demons also like Shiva. ですから悪魔たちもシバのことを愛しています。 Okay, not only the gods and goddesses, even the demons also like Lord Shiva. 神々や女神たちばかりでなく、悪魔たちもシバのことを敬愛しています。 Okay, Lord Shiva doesn't have attachment. He has love. シバは、
執着は持っていません。シマシンは愛を持っています。 So the love is called bhakti. 愛はバクティ、献身、親愛と言われます。 Okay, that is called prema swarupa. It is the form of the real love. Bhakti is called prema swarupa. It is the what we call highest love. この親愛というのは、プレーマスワルーパと言われますが、最高の愛の意味です。 Okay, that's why we have the two different things. Is called one is called attachment, and second is called love. ですから、執着と愛という2つのことがあります。 Okay, when love generates, you start loving the whole universe. 愛が生じると、自分は全世界のことを愛します。 You cannot hate anybody in this whole world. この全世界で誰のことも嫌いになりません。 Okay, so you may not what you call come in close contact with that person, but you cannot hate that person. その人と、近しくなるということではありませんが、しかし嫌悪するということがなくなります。 Okay, love is not meaning that you come in close contact, close proximity with that person. 愛というのは何も、近しくなる身近になるということではないのです。 Okay, anyway, so now the time has gone, so we will close here. そろそろ授業の終わりの時間になりましたので、この辺で終わりにしたい Okay, と but 思い anyway, ます。 this question was a very beautiful question. しかし今非常に美しい質問をありがとうございました。 Okay, so we will chant the Purnamadaha. プールナマダハを一唱しましょう。 Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Sri Gurubhyo Namaha Harihi Om